jwalo a re tlhompheng taba e re tlhompheng setso sa borena ka baka la gore Lampas dilo tse dintši ga di tsamaye gabotse ka mo gare ga family re bona mapheko mare le phekela ditlogolo tabagolo ke taba bongaka ba ka mo gae di a kgogala ka e le gore motho mongwe ke a phoša le mphošo le phekela bana ba banyane batho ba bagolo ba tshwere dimpho tša ditlogolo le phekela bana ba ka baka la gore le matlhatsona gabe gona ga bantši ba maketa mago kae alright o tompone taba le ska tliša go tagwa mo a se tshwere tagwa o ke tshware gabotse ke kgona go tsena ka re ga dizipi gape tabagolo e re bonang mo re bona taba ya bongaka ke a kgogala bongaka ke ba bomagolo kuku go matsobane ka moka ga bona ke a kgogala a se tsona ke tsona go diegang ka bongaka go le motho o tse o thwasa ga se ba mo direla gabotse ona ke ga se ya goroga ga a go mo go lena ga se la thwasa bongaka shibo bongaka bo gona go diagetseng ka lenyalo shile lenyalo la gago taba ya komashi gona le rarolla jwang le batho ba family dipheko tša koma di tshwere ke ma ga gona alright ke bolelela ka mo tabeng ya ga bomogalabe ba gona alright ke nyaka go bolela ka bongaka go diegang ka bongaka le koma e be sa tšetšwe a re tsebe gore go kile ga ba koma ba ba se humula ka boga matemane alright tabagolo ye re bona mo re bona le dipheko šitše di a tlaiša di a le tlaiša di tswalela le bana le ditlogolo ka baka la gore bana ba fentšha ba ya mephatong mare ga le kgone go ba fa dipheko tše a kere bjalo dipheko ga ngwana yo thaswa o swanetše a bolabole gore ke nyaka dipheko tša gamang re tsebe gore re a kae alright poleloši e gona ene polelo e tlo bolaiša ditlogolo e tswalela bana ba lena matlhatso le manyalo ka baka la gore ga le tshwere dilo mola modimo ga le gopotše bana ba tlo šala ba tlaišega di a kogala dikwa e tloga tabe o e bolelago ya go tswalelela bana manyalo ya go tswalelela bana mebereko re a gakanega mokoma bana ba rena ga ba kry-e mebereko ga ba kry-e nyalo re na le kgarebetse botse mara ga di kry-e nyalo nna ka gefe go na le dipheko e tloga mongalapa le a tlile a tla mpotsiša re a pheko tša kgošana di kae ka re di gona
e sego kgošana e sego tatagwe kgošana ramogolo e a latelago ke tata jalo e ramogolo ga hwela ka lapeng la gagwe lapa la gagwe ga re le tsebe re tloga re nyakiše ka kudu lapa la gagwe gore pheko tše re di tšere ka lapeng la kgošana ka gore kgošana o hwetše motlabong tata a ya mo tšea fawe a tla mmoloka ga gagwe jalo re nyakiše gabotse o tloga o tsenya nko fawe di rarologe ka gore ba ka sete ba topa pheko ka mogefu nna re filo di swara fela dipheko ga re gane ka tšona motho wa badimo ga a tlile go di kgopela re šerela ditlogolo gore le tšona di tle di kgona go phela ka baka la re bona tabataba tše dintšhi tša lena ka baka la gore mahlatse ona ga a gona tabakgolo ke bona le mmago ngwana dilo tša gage ga di tsamaye gabotse bana ba phatlalala ke tlo boa go lena bana ba phatlalala bana ba iphile naga dilo tša ka gae ga di tsamaye gabotse ge re ntše re nyaka mahlatse ga a gona ene le bolaiša ke go se kwane go a bolaiša batho ba tlo kera mebereko ba tloka mahlatse mebereko ya bona ya felela ba se kgone go rata ke makgowa di a kwagala tharollo ya tabašimo reng le le family le kwaneng reng le le family le die modiro wa mophaso le ska tswalela batho ba kantle batho ba bolena kantle bitšang le ditlogolo le ditlogolana le di dirile mophaso ka baka la gore mahlatse a lena a tshwere ke batho ba fase di a kogela makoko le kolota mediro e mentši ya sedimo mediro ye ke a go ria jwang banna re tlogo re tsomo o rarologa re tle re kgone e bereka sa mathomo e bang le kwano sa mathomo e bang le kwano mo familing ya bolena sa bobedi di ya mophaso le bitše batho ka moka ba ka mo ditlogolo le ditlogolwana le diphasetše ke a tseba gore lefentše le dialo tše song ya kgoši jalo ba bangwe ba le ba tswalelela ka ntle badimo ba opo batho ba ga re ba botse le ba botša ba bangwe ba ga ba kgone go tla go le fitlhelela gabotse jalo mo o bolela nnete re a leka gore re bitšane re be mmogo tea ba bangwe ga batle ga re tsebe gore jalo go diregane ka gore re sanetse o ba ngatana rena ka geši ka ga borena tata o na le basadi ba babedi tate o ne basadi ba babedi rena re ba mosadi e monnyane lena le ba mosadi o monnyane ba lapa le ke ba mosadi e mogolo ba lapa lewe lona le ke la mosadi o mogolo ka mosadi e mogolo jalo ga ke tsebe ka mowe go lego mamogolo morwa yo gana mo a ke tsebe gore o kae nkobe mo kae nkobe ntšwelela ba go kgopela ka bopeng nkobe matemane tšwelela ka pele ba go kgopela papa jalo ke ka mowe re sanetse go phethela mediro e ka moka nna re be re duma re le balapa le lennyane re seke ra nenana rena re a itokolola gore ntwe nngwe le nngwe ya batswadi ba rena ga re dira re direle ka lapeng la mamogolo fuwe ngwana ntshuso ko tlhalose morena yena ntobe nkobe ntobe ke mr idirani matemane ya rena mo re a hlopega ka lebaka le leteiwa la gore na re kwane lebaka kgolo ke taba gore ba re keng ka mo lape le lennyane ka mokgwe o kgwetse le gore rena re tshwanetse re bolele ditaba le bona ba tšea di-advantages tša gore bona tamile ba dire ka mokgwe ba kgonang ka gona and a ke bolele for the sake ya gore
batho ba go tšelore ba re ke itere mokaone a re kwane re lokišeng ditaba a ba swere se sengwe a ba tle ka moka re di lokišeng re tsweleng pele a ke gana le bona ele nna a se maikarebelo a ka magolo go ne le mokgekolo ka kwa gae ka kua gonjale ke kgopela ntho e wane ya gore ka mokgwa re tleng ka gona moke nna ke tletse gore ke tlo pheta modiri wa ramogolo le bona ba ramogolo ga ba kwana le mogare ka fela ka gore go ne le dimpimpi ka mogare ka moka di re ka bantšhago ka mogare ka family ya ga Matemane ka moka so ke a leboga gonjale a re kgwetse gore ka moka ga bona ga ba tshepela mo ga re kwane batho ga Matemane re tea ke ntho e wana gore go ne batho ba tša di ka moka family ya gabo rena and then re family ka moka ga rena ke a leboga thank you and thanks enjoy yourself this today monna o file taba go tlala seatla a re tlogeleng go ikgogomosha bophelo bo nyako go ikgogomosha ga bo nyako gore mangone le sa gage mangona le eng ka baka la gore le bolaya nna ga ke llele batho ba bagolo ke llela ditlogolo tše ka baka la gore le a di tswalelela bana ba tlhaka bana ba kry manyalo dilo tše dintšhi ga di tsamaye gabotse ka mo lapeng di ya kwagala go bile le tlhakatlhakano tabeng ya moketeko wa lenyalo modiri wona o tsamaile gabotse mara go bile le tlhakatlhakano la ba la fetša le bone dilo tša go thuša o sa gopole nna ke a gopola wa gopola o boneng Tabela nna ke gopola ka lenyalo la magatša malome o Mao Prudence mo gare ga beke re dutse mo setopong e le kgapela o ile gana tswelela khudu ya lešoka e phasa jarata e tswelela ka bothoko ga lengwati e phasa e leba ka kwa gape sesenyana khudu ela ba ile ba e bolaya mara a seke ba e kgona re ipeletše kae a re tsebe e na le ka re fatlolola lapa le ga le leke ke batho ba gole le leka ke batho ba gana mogauso mara ba tlantšha ke mathwasana ke ne dimpianyana mo di tlo lentšha e le gore le a seleka di tlo lentšha e le gore motho mongwe le a seleka e le go tšwa o itšhutiša re batho ba bangwe ba bogale ga re tšhabe go šeka re tletše gona go dia molato e letše seseo le ka no phatlalala tabakgolo ke gore le kwane ge le fetša go kwana di ya moketeko wa go phasetša ditlogolo ene le ba phasetša ka pelo tša lena tša go lokologa di ya kwagala modiri wa lena o tlelekana kgomo le pudi o tlo lekana kgomo le pudi la koloka le lefemeli la dia moketo o mogolo wa mophaso ga tee fela mo ngwageng ditsela tša lena da tla da kgona go bolelela bana ba bannyane tabela kgomo e na le mmala goba ga ena mmala e fo ba e jwang kgomo ya modiri wa mophaso a e bentsho e ba e khwibedu ya kwagala mmala o moswana o ka no bo monnyane mare ga re nyake mmala o moso pudi yona e ba e setla ya kwagala ya molora ke tšona tšeo alright
le tlhalositse taba tše pedi tša gore mokgalabo ba nyetše basadi ba babedi ke nyaka lapa la mokgalabe di a kwagala ke ka fao le ka tlang la dia tše dintši go a kwagala dilo tše dintši tša gago ga di loke o motho a twasitšeng ditaba tša gago di ya go hlaelela bošego go robetše go tsoga wa lebala ga se nnete ke nnete dilo tše dintši re bona mokgwa modimo wa metsi mara modimo wa metsi wo go tlela ka magetla ge re ntši re lebelela ditsela ka moka ditsela tša gago di a tswalelega mahlatse a mantši le ona a tswalelega tabeng ya sedimo di a kwagala ge o ka se kgone go pheta goba go tšwela pele tabeng ya modimo wa metsi dilo tša gago di tlo go senyega we go ile mola di senyegile di a kwagala amen tša koša re tla kgona go tšwela pele ke ka mogala ga tšona le dipila gabotse re a leboga